Lau ba tötöna göi khö, möi ketua BPD main lö. Ya'ita si sambua, ya'ita banuada, ta'atur mai fuita ba. Ya. Ta'atur ta. Na ira televisi na moroi ba Torres, memang posisi ta ba ada bisa. Ya. Ba ya'ita göi desa Nodoso göi ta'agö tengah. Ya. Oke. Lau. Talifusöda si moruju ba zi bongi andre. Tamane. Mi'oroi gabali, no, mi'oroi ua. Lö ba ya'ia ba khömi dania. Börö dua-dua andrö, awal-awal abua. Ya. Nifosumange ma kepala desa dengan BPD, ba parania fefu, ba tamane mubai mi fefu, ya. Ya ha. Talifusöma moroi göi ba Hili Torres. Ba he gotalua, tamane, tarorogö ita, ena'ö tola ama ita. Hadia hö? Lö lamane wasa iandrö, so ma'ifu kile-kile wamo so zalua. Lö. Ba aefa hö. Ya'ita na bongi te, möi ua ma'e mamada BPD, ba he ma'e ketua Lekuha, tamane, tenga ma'e, adehe ba owulo ita adehe, ma fakakaliru, tenga andrö. Ya'ita adehe, sindruhunia, ba zi bongi andre, tada'ö ba zi numalö ena'ö so khöda ki'o mena'ö. Ya ha, ena'ö tola ta'ojui ba so khöda ki'o, ena'ö tola ofeta bözi ficu, ofeta moluo, ofeta moluo.